Committee Room 29, Sound. Ok, go raibh maith agaibh. Agus táimid ag dul anois go dtí mír uimhir 8 ar chlár an chruinnithe, Faisnéis ó Chonradh na Gaeilge ar an Ghaeilge. A Chomhaltaí, tá cóip den pháipéar faisnéise ar leathanach 235. Cuirim fáilte anois roimh Dr Phádraig Ó Tiarnaigh, Bainisteoir Cumarsáide, Conchúr Ó Muadaigh, Bainisteoir Agóidíochta agus Cuisle Nic Liam, Comhordaitheoir Cearta Teanga, go dtí an cruinniú seo. Iarraim ort ráiteas tosaigh gairid a dhéanamh, 5 bhomaite le do thoil, nó ba mhaith liom oiread ama agus is féidir a fháil do cheisteanna agus freagraí. So, lean ar aghaidh, Pádraig, le do thoil. Go raibh míle maith agat a Chathaoirligh agus go raibh míle maith agaibh ar fad. Maidin mhaith daoibh a chairde. Ar dtús is mian linn ár mbuíochas a ghabháil libh as ucht glacadh lenár n-iarratas labhairt libh inniu. Is mise Pádraig Ó Tiarnaigh agus liom inniu tá mo chomhghleacaithe Conchúr agus Cuisle agus is ionadaithe muid ar an eagraíocht Conradh na Gaeilge. Giota beag go gasta fúinn, is muid an eagraíocht Ghaeilge is sine atá fós ag feidhmiú. Bunaíodh muid in 1893. Agus ó shin tá muid ag plé le hardú feasachta faoin Ghaeilge, cosaint teanga agus cearta teanga. Bhí muid lárnach san fheachtas ar son Acht Gaeilge agus mar dlúthchuid den Dream Dearg a thug 20,000 duine chun sráide i mí na Bealtaine 2022 i mBéal Feirste. Tá sé tábhachtach dúinn aitheantas a thabhairt d'fhoireann na hateangaireachta anseo ag Cnoc an Anfa, Ciarán, Tom agus Siúrtán atá ag éascú an tseisiúin dúinn trí mheán na Gaeilge inniu. Creideann muid gur seo an chéad uair a tháinig eagraíocht os comhair coiste de chuid an Tionóil iomlán trí mheán na Gaeilge agus is fiú dúinn an dul chun cinn sin a rinneadh fríd soláthar sa Chomhaontú Ré Nua Cur Chuige Nua in 2020, a aontaíodh sa Tionól i mí Meitheamh 2021, a aithint. Tá neart le plé againn libh inniu, ach go háirithe mar a bhaineann leis an Straitéis Ghaeilge agus ceisteanna maoinithe don teanga, mar a bhaineann siad le cúraimí na Roinne Pobal. Tá cur síos níos cuimsithí ar na ceisteanna seo ar agus ar na héilimh atá againn ar an Choiste mar chuid den cháipéis fianaise scríofa atá ceangailte le bhur gcomhaid inniu. An Straitéis. Mar atá leagtha amach sa cháipéis atá agaibh, is coimitmint í an Straitéis Ghaeilge a rinneadh don chéad uair ag Comhaontú Chill Rímhinn in 2006. Ag éirí as sin, tá foráil reachtúil anois mar chuid d'Acht Tuaisceart Éireann 1998 faoi Alt 28D go nglacfaidh an Feidhmeannas le Straitéis don Ghaeilge chun forbairt na Gaeilge a chosaint agus a chur chun cinn. Níor comhlíonadh an dualgas reachtúil sin fós. Gealladh an Straitéis arís sa Chlár Rialtais 2011, 2015 faoi Thosaíocht 4 agus cé gur tháinig dréacht os comhair an Feidhmeannais in 2015, diúltaíodh don dréacht sin. Gealladh sa Chomhaontú Ré Nua Cur Chuige Nua go mbeadh dréacht-straitéis réidh faoi cheann sé mhí. Níor comhlíonadh an coimitmint sin fós agus go fóill níl straitéis againn. Cad é an difear a dhéanfaidh an straitéis seo don phobal? Cé go bhfuil an reachtaíocht teanga nua, an tAcht Féiniúlachta agus Teanga, a ritheadh in 2022 in Westminster, thar a bheith tábhachtach chun creatlach dlíthiúil don Ghaeilge a chur in áit, agus beimid ag súil le ceapadh an Choimisinéara Gaeilge gan mhoill, Tá an Straitéis Ghaeilge ag dul an treo taistil don chéad 20 bliain a leagan amach os ár gcomhair, le táscairí aitheanta agus plean gnímh le hacmhainní soiléire. Cinnteoidh sé idirghabháil stáit ag achan leibhéal de réimsí na pleanála teanga, an óige, an pobal, teaghlaigh, oideachais, na healaíne, cumarsáide, gnó, sláinte srl. Is straitéis feidhmeannais í seo. Straitéis thras-rannógach. Tá an-díomá orainn mar phobal go bhfuil muid fós ag troid leis an straitéis sin a bhaint amach. Tá dhá athbhreithniú bhreithiúnacha glactha ag Conradh na Gaeilge ar an cheist seo. In 2017, dhearbhaigh an Breitheamh Maguire gur theip ar an Fheidhmeannas straitéis a thabhairt isteach agus in 2022 thug an Breitheamh Scoffield an dearbhú céanna agus go mbeifear ag súil go mbeadh aon Fheidhmeannas úr ag plé leis an cheist seo gan mhoill. Tá Conradh na Gaeilge mar chomhchathaoirleach ar an Choiste Comhdheartha atá ag plé le forbairt na Straitéise. Idir Samhain 2021 agus Samhain 2023, d'ullmhaigh muid plean cuimsitheach gníomhaíochtaí atá, creidim, ionadaíoch ar éilimh an phobail. bunaithe ar dhea-chleachtas agus a dhéanfaidh difear suntasach sa phróiseas athbheochana teanga atá faoi lán seoil faoi láthair. Ní mór go mbeadh ár moltaí mar bhunchlocha lárnacha d'aon straitéis úr. Anois táimid ag fanacht leis an Roinn dréachtstraitéis a chur faoi bhráid an Aire agus faoi bhráid an Fheidhmeannais. Go dtí seo, is údar ollmhór díomá agus imní dúinn nach bhfuil aon amscála cinntithe leis na céimeanna deiridh sin chun sin a chur i gcrích. Bhí muid ag éisteacht go cúramach, a chairde, leis an Buan-Rúnaí an tseachtain seo caite, nár thug aon choimitmint maidir leis an straitéis, ach a dhearbhaigh go bhfuil sé in the mix. Is mian linn cur i gcuimhne don Roinn agus don Aire go bhfuil dualgas dlíthiúil ann chun an straitéis seo a thabhairt isteach agus comhairle ón Ard-Chúirt 2022 sin a thabhairt chun cinn gan mhoill. Chuige sin ar fad is mian linn na héilimh seo a leanas a dhéanamh ar an Choiste inniu. Uimhir 1. Go lorgaíonn an Coiste seo amscála soiléir agus réasúnta maidir le cur i gcrích na céimeanna deiridh den phróiseas comhdheartha. Uimhir 2. Go n-aithníonn an Coiste seo an gá go mbeadh acmhainní nua curtha ar fáil chun beartais agus plean gnímh na straitéise a chur i bhfeidhm go héifeachtach, gan bhaint den soláthar maoinithe reatha. Uimhir 3. Go gcuirfidh sibh mar mhír sheasta ar chlár oibre an Choiste seo, mír maidir le huasdátú ar an dul chun cinn, ionas nach mbíonn an Feidhmeannas ag teacht salach ar an dualgas reachtúil faoi Alt 28D don tríú huair. Agus uimhir 4, go mbeadh cuireadh roimh bhaill ionadaíocha an Choiste Comhdheartha don Straitéis Ghaeilge teacht os bhur gcomhair le héilimh an Choiste sin a chur i láthair. Tá ceisteanna tábhachtacha maoinithe gur mian linn plé libh inniu fosta, go háirithe mar a bhaineann siad le deacrachtaí maoinithe san earnáil, le Foras na Gaeilge agus leis an Roinn Phobal. Tá Foras na Gaeilge faoi láthair ag feidhmiú le níos lú maoinithe in 2023 ná mar a bhí siad in 2003. Tá mé cinnte go dtiocfaidh an t-ábhar sin chun cinn i measc bhur gcuid ceisteanna. Is mian linn éileamh ar an Roinn Pobal dlús a chur faoin chomhoibriú le Roinn na Gaeltachta ó dheas chun an Plean Fáis, plean infheistíochta don Ghaeilge atá comhaontaithe le 138 grúpa Gaeilge ar fud na tíre, a mhaoiniú mar is ceart. Sa chás nach féidir sin a bhaint amach, iarraimid oraibhse iniúchadh práinneach a dhéanamh ar an mheicníocht maoinithe taobh thiar d'Fhoras na Gaeilge chun réiteach ar an ghéarchéim reatha maoinithe a aimsiú. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat mar sin agus tá mé ag dul go dtí ceisteanna anois. So in relation to the earlier session, and I know I raised the issue around the strategy, but in terms of Conradh, what engagement have you had in recent weeks and months with the department around the implementation timeframes or any indication that you're receiving in relation to that? Go raibh maith agat as an cheist agus mura miste libh ba mhaith linn leanúint ar aghaidh leis na freagraí as Gaeilge. Tá sin iontach tábhachtach dúinn, go háirithe agus muid ag ceiliúradh Seachtain na Gaeilge an tseachtain seo. Tá an ceart agat, a Chathaoirligh, tá muid mar Chonradh na Gaeilge mar chomhchathaoirleach ar an Choiste Comhdheartha. Mhínigh mé daoibh go bhfuil muid ag plé leis an Choiste Comhdhearadh le 2 bhliain. Chríochnaigh muid ár gcuid oibre i mí na Samhna 2023 agus ó shin shíl muid go mbeadh an chéad chéim eile, sin an grúpa oibre tras-rannógach, ag teacht le chéile chun dréachtstraitéis a ullmhú leis na hoifigigh sa Roinn. Bhuail muid le Ian Greenway, bhuail mise le Ian Greenway cúpla seachtain ó shin, an Stiúrthóir Cultúir, agus bhí cruinniú maith againn, bhí cruinniú dearfach againn. Gheall Ian go mbeadh, go ndéanfaidh siad gach rud agus gur féidir leo seo a bhogadh chun cinn ach go bhfuil, you know, go bhfuil rudaí eile ag tarlú fosta. Agus tuigeann muid go bhfuil obair eile ag dul ar aghaidh. Tuigeann muid go bhfuil clár oibre an Aire measartha lán, gur roinn mhór í seo, ach fosta chuir muid i gcuimhne do Ian agus don Roinn, don foireann laistigh den Roinn, go bhfuil coimitmint anseo. Chuir muid in iúl daofa go bhfuil dualgas reachtúil orthu. Tá 2 rialú againn ón Ard-Chúirt maidir le seo agus an rud a lorg muid, rud a d'iarr muid agus tá muid ag iarraidh go fóill ar an Roinn ná amscála. Ní bhfuair muid amscála riamh. Cé chomh fada agus a ghlacfaidh an obair insan Choiste Tras-Rannógach? Cé chomh fada agus a ghlacfaidh sé dréachtstraitéis a ullmhú? Cé chomh fada agus a ghlacfaidh sé don Aire sin a chur os comhair an Fheidhmeannais? Comhairliúchán poiblí, teacht ar ais agus an leagan deiridh den straitéis. So, aithníonn muidinne na céimeanna atá ann. Ach caithfidh fócas, fócas iontach soiléir a bheith leis an phróiseas seo agus táimid thar a bheith soiléir faoi sin. Níl sé maith go leor go mbeadh muid ag leanúint ar aghaidh agus ag leanúint ar aghaidh gan aon sprioc-am. Tá ceist ag dul a bheith anseo luath nó mall, an gá do Chonradh na Gaeilge dul ar ais os comhair na cúirte? Agus ba mhaith linne a bheith soiléir, tá i bhfad, tá rud, tá rudaí i bhfad níos tábhachtaí le déanamh againne le acmhainní s'againn agus le hairgead s'againn ná dul chun na cúirte don tríú huair. So cuireann muid i gcuimhne don choiste seo ach don Feidhmeannas go bhfuil gá rialú anseo agus gur gá dóibh na céimeanna deiridh, an amscála sin a chur ar fáil go poiblí. Cén fáth? Caithfidh siad, chaill siad, dar liom, le 20 bliain anuas, ó bhí 2006, muinín an phobail. Tá sin caillte. Fuair siad cuid den muinín sin ar ais fríd an próiseas comhdhearadh seo a chuir siad ar bun. Ach táimid i dtréimhse nua, tá an Feidhmeannas ar ais, tá an Roinn ar ais agus tá muidinne soiléir gur gá dóibh an muinín a bhí acu a chothú sa phróiseas seo arís agus an buy-in, an ceannacht isteach sin a chinntiú insa phobal don straitéis seo atá ag dul. Má thagann an straitéis agus má bhíonn acmhainní nua, níl muid ag caint faoi athchúrsáil a dhéanamh ar acmhainní atá ann cheana féin, straitéis nua le hacmhainní nua don Ghaeilge thar próiseas 20 bliana, Tá seans maith ann go ndéanfaidh siad difear ollmhór do phobal s'againn, ag achan leibhéal. Tá sin fíor, agus fiú don choiste ar leibhéal éigin, bhí a lán caint, bhí a lán comhrá, bhí a lán plé déanta ar an reachtaíocht, but dúinne mar phobal, is tá an straitéis chomh tábhachtach leis an reachtaíocht. Tá tú ag labhairt ar amscálaí, tá tú ag labhairt ar na rannógaí stáit ag obair le chéile, tá tú ag labhairt fá acmhainn, so do na grúpaí sin atá ag plé ag leibhéal an phobail, Na grúpaí sin atá ag maoin sin, seirbhísí óige, ranganna Gaeilge, grúpaí atá ag plé ó lá go lá, tá siadsan ag brath ar straitéis mar aon duine eile. Is fiú a rá, mar a bhí ráite ag Paddy, is ó 2006, so beag beann ar an gá rialú ón chás cúirte, seo rud a bhí á gealladh 20 nó 18 bliain ó shin. So tá sé thar a bheith tábhachtach go bhfuil práinn leis an straitéis seo. Agus just pointe amháin eile más féidir liom, a Chathaoirligh, insa cáipéis scríofa a chuir muid ar fáil faoi phointe 26. Fuair muid in sa Plean Gnó don Roinn Pobal anuraidh, Plean Gnó don Roinn Pobal 2023-2024, go raibh sé de sprioc acu go mbeadh dréacht-straitéis ag dul os comhair an Choiste Tras-Rannógach faoi mí Meitheamh 2023. Now, maith go leor, níor chríochnaigh muid ár gcuid oibre go dtí Samhain 2023 ach fós féin, tá seo ag dul a bheith thar a bheith mall agus níor tháinig an Feidhmeannas ar ais go dtí tús mhí na Feabhra. Aithníonn muid sin, sin ceart go leor, ach anois an t-am beart a dhéanamh de réir briathair, anois an t-am le seo a bhogadh ar aghaidh agus an plean atá againn é a bhogadh ar aghaidh a aontú leis an phobal agus sin a chur in iúl don phobal, sin an rud a ba mhaith linn. Go raibh maith agat, Colm. Go raibh maith agat mar sin agus sílim fosta is é is é obair ró-tábhachtach, sílim. Go raibh maith agat. Yeah. So tá mé ag dul go dtí na comhaltaí anois agus ar dtús, Kelly le do thoil. Thank you very much, Padraig, and thank you very much to the team. I will be asking in English. Please do respond in Irish because we've got fantastic translators and interpreters today. I'm very interested that you said that you've met with Ian Greenway, and obviously you've been speaking about that. Can I just double check with yourselves as with regards to the working groups? Have you had access to the minutes of those working groups and where they would be available? So an Coiste Comhdheartha, sin grúpa oibre s'againn. Tá teacht againn ar mhiontuairiscí s'againn féin, dar ndóigh. Níl, níl mé cinnte ar tháinig an grúpa oibre tras-rannógach le chéile mórán ó bhí tús an phróiseas ann. Sílim mar gheall nach raibh aire ag na, ag na, ag na hoifigigh, sílim nach raibh siad ábalta aon rud a thabhairt. So, de réir mar a thuigim, Kelly, tháinig an grúpa sin le chéile arís ar an Aoine seo caite don chéad uair ó shin. Agus tá siad le teacht le chéile arís. Now, ní féidir leis an phróiseas sin dul ar aghaidh ar feadh bliana nó 2 bhliain. Tá sé thar, tá muidinne soiléir le, bhí muid soiléir le Ian, bhí muid soiléir leis an foireann insa Roinn. Caithfidh fócas a bheith, agus sin an áit a bhfuil mise buartha, go bhfuil Conradh na Gaeilge buartha, go bhfuil an próiseas sin ag dul a bheith oscailte, fada, agus go dtiocfaidh fosta dréacht ar ais. So rinne muidinne, a chairde, plean gníomhaíochtaí. Ghlac sé 2 bhliain orainn, breis agus 10 ngrúpa ón phobal. Scríobh muid suas straitéis den scoth, dar liom, atá ag teacht le riachtanais s'againn, agus bhí sé bunaithe ar tuairisc na saineolaithe a foilsíodh roimhe sin. So seo tuairisc saineolaithe, tuairisc ón Choiste Comhdheartha agus ansin an Grúpa Oibre Tras-Rannógach. Seo céim 3 sa phróiseas sin. Tá mise buartha go dtiocfaidh sé ar ais agus go mbeidh sé i bhfad níos ísle, i bhfad níos measa, go mbeidh sé gann, go mbeidh bearnaí ann. Níl mé ag rá go dtarlóidh sin ach tá mé buartha. Tá mé iontach buartha faoi sin agus sin an fáth ar dhúirt mé ar maidin, caithfidh na rudaí a d'aontaigh an pobal a bheith mar bunchlocha, bunchlocha lárnacha insa straitéis nua nó ní fiú faic an próiseas comhdhearaidh. So caithfidh muinín a bheith ag an phobal insa phróiseas or ní fiú é. An t-aon rud a bhí mé ag dul a rá ná go bhfuil an próiseas seo b'fhéidir 2 nó 2 bhliain go leith ag dul ar aghaidh. Tháinig muid le chéile i Deireadh Fómhair 2021 mar ar an taobh pobail den próiseas comhdheartha. Tuigeann muid gur tháinig an grúpa tras-rannógach le chéile roimhe sin ach bhí fadhbanna ann maidir le trédhearcacht, ní raibh fhios againn cén uair a raibh siad ag bualadh, ní raibh fhios againn an raibh gach aire ag ceapadh duine éigin ón rannóg sin le dhul chuig na, na, an cineál brúghrúpa tras-rannógach. So bhí muidinne, níl, níl an t-eolas amuigh ansin don phobal agus tá muid cineál buartha fán próiseas sin agus an bealach go bhfuil sé, cé chomh trédhearcach ina bhfuil sé. Is fiú, ba mhaith liom just cur ar an taifead, Kelly, go bhfuil an foireann taobh istigh den Roinn Pobal, foireann na straitéise nó rannóg na straitéise, tá siad i ndiaidh obair na gcapall a dhéanamh i gcomhar leis na grúpaí. fríd an próiseas comhdhearaidh a raibh muidinne bainteach leis. So bhí mé ag iarraidh sin a chur ar an taifead go raibh muid ag obair as lámh a chéile i rith an ama chun ár gcuid insa phróiseas a dhéanamh ach níor mhaith linn go mbeadh siad ag rá linn ok, tá bhur gcuid críochnaithe, slán, tá muidinne ag dul é a ghlacadh agus nuair a thagann an straitéis amach an taobh eile go mbeadh rud éigin eile ann nach raibh, nach bhfuil ag teacht leis an obair 2 bhliain. a rinne muidinne. So tá muid, tá muid buartha faoin, faoin chéad chéim eile, tá muid buartha faoin, faoin amscála agus tá muid buartha faoi trédhearcachas agus an tionchar ag feidhmeannaigh agus ag airí céim siar a ghlacadh ón obair a rinne muidinne. So sin, sin muid bheith iontach ionraic libh faoinár gcuid buarthaí. Thank you very much. Chair, can I just suggest as an outcome of Padraig's statements here today that we maybe ask the department if we can get copies of those minutes and an update on where that is, because the transparency is very keen or very important. Members agreed that we will seek that. Yes. Yes, Members agreed. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Bhfuil tú sásta ar sin, Kelly? Maith go leor. Kelly, go raibh maith agat. Tá mé ag dul anois go dtí mo Lisa. Le fáilte romhaibh uilig, Pádraig, Conchúr agus Cuisle. Tá an-deas bheith ag bualadh leatsa anseo arís. Agus just nuair a bhí tú ag labhairt, dúirt tú go raibh, go mbeadh sé an-tábhachtach acmhainní nua a fháil fá choinne an straitéis a chur i bhfeidhm. An bhfuil sin ceart? An bhfuil tú ábalta a chur uimhir air sin fosta? Is ceist thar a bheith tábhachtach í sin, Maolíosa, agus go raibh maith agat as an cheist. Ligfidh mé do Chonchúr teacht isteach i gceann soicind faoi chúpla ceist atá againn faoi faoin soláthar reatha maoinithe, ach maidir le hacmhainní nua don straitéis, sílim go mbeadh gach duine anseo aontaithe nach fiú straitéis nua mura bhfuil acmhainní leis. Ní fiú cáipéis gan plean gnímh agus ní fiú plean gnímh gan acmhainní. Sin 101 mar a dhéanann tú straitéis. Tá mise iontach buartha faoi go mbeidh iarracht anseo nach mbeidh aon airgead nua le straitéis don Ghaeilge agus mar sin go mbeidh go mbeidh an Roinn ag amharc ar airgead ón soláthar reatha don Ghaeilge a bhaint amach, a athchúrsáil agus a chaitheamh i dtreo sin. Má tharlaíonn sin, titfidh rudaí atá ar an talamh faoi láthair. Ní chuireann tú urlár uimhir 2, uimhir 1 ar an teach le bricí ón bunurlár. Cad é a tharlaíonn? Titeann an teach, tá sé iontach simplí. Ní bealach straitéiseach é straitéis a mhaoiniú. Ar bhealach iontach simplí. Táimid iontach buartha faoi sin agus sin an fáth a bhfuil muid ag iarraidh ar an choiste a bheith soiléir leis an Roinn amach anseo. Tuigeann muid nuair atá obair don ghrúpa oibre tras-rannógach críochnaithe gur gá don Roinn costasú a dhéanamh ar an straitéis seo. Tá sin ag dul a bheith iontach deacair, cos tá siad ag iarraidh costasú a dhéanamh ar rud atá ag dul titim amach thar 5 bliana, 10 mbliana, 15 bliana agus ansin 20 bliain. So sin ina tasc iontach deacair d'aon duine. Agus nuair a bheas figiúr mór nó figiúr beag, cibé figiúr a thagann amach, níl sé ar eolas againn go fóill. Beidh cinneadh le déanamh ag an Fheidhmeannas ansin acmhainní nua a chur ar fáil agus déarfaidh mé seo, má tá an Feidhmeannas dáiríre faoi ré nua don Ghaeilge agus má táimid dáiríre faoi, agus tá's agam is gá dúinn a bheith réasúnta agus is gá dúinn a bheith ciallmhar faoi chaiteachas poiblí ach má táimid dáiríre fá idirghabháil, interventions, cuí a dhéanamh atá ag dul tacú leis an Ghaelscolaíocht, le cúrsaí pobail, le cúrsaí teaghlaigh, le cúram leanaí trí Ghaeilge, leis na rudaí sin ar fad, beidh costas leis. Níl muidinne ag imeacht ón chomhairle sin agus déanfaidh, cuirfidh muidinne an cás chun cinn. B'fhéidir, Conchúr, gur mhaith leat cúpla focal a rá faoi sin? Sílim gur ceist measartha tábhachtach atá tógtha faoi sin. Ní amháin go fadtéarmach, má amharcann muid ar an staid reatha ina bhfuil muid, tá an Roinn Pobal an príomh-rannóg stáit atá ag tabhairt airgead do Foras na Gaeilge. Is é Foras na Gaeilge an eagraíocht a bunaíodh i 1999. Bunaíodh é i ndiaidh Chomhaontú Aoine an Chéasta. Tá sé ceann de na heagraíochtaí sin don Chomhairle Oidhreacht Thuaidh Theas agus tá fadhbanna ansin. Now, ceann de na fadhbanna ansin nach raibh feidhmeannas ann, nach raibh ag feidhmiú, ní raibh airí ag freastal ar na cruinnithe sin. Cuireann muid béim mhór ar an bpráinn atá go dtagann na cruinnithe sin go luath agus go dtiteann siad amach go luath. An cheist eile atá ann maidir le Foras na Gaeilge ná maoiniú. Ceann de na príomh-mhaoinitheoirí, an t-aon mhaoinitheoirí don Ghaeilge ón stát ná Foras na Gaeilge. Má amharcann muid ar chúrsaí maoiniú maidir le Foras na Gaeilge, tá tú ag amharc i 2003 go raibh b'fhéidir £17.18 milliún, £17.18 milliún i 2003. Inniu, it's thart ar 16.9 milliún. So thar tréimhse measartha fada ansin ó 2003 go dtí 2023, tá níos lú airgead ag Foras na Gaeilge inniu mar a bhí nuair a bunaíodh iad. Now má amharcann tú ar earnáil ar bith eile, níl sin ag tarlú. So is léir gur mar meicníocht maoinitheoir go bhfuil an córas sin briste agus go bhfuil rud éigin le déanamh ansin. Tá muid ag, go práinneach anseo, tá géarchéim maidir le grúpaí pobail, grúpaí óige, grúpaí atá ag muintir ag plé leis an Ghaeilge ó lá go lá. So tá infheistíocht sa bhreis de dhíth ar Foras na Gaeilge mar ábhar práinne má tá sé ag dul a bheith ábharach i saol na athbheochana anseo. Agus más féidir linn just go gasta céim siar a thógáil do na baill coiste, faigheann Foras na Gaeilge 75% den mhaoiniú ón Roinn Gaeltachta ó dheas agus a comhionann de 25% ó thuaidh. So trí chuid ó dheas, cuid amháin ó thuaidh agus caithfidh sin a bheith ag teacht ag an am céanna. Mura dtagann sé, má tá níos mó airgid ag teacht ó dheas agus níl a comhionann ó thuaidh, or tá níos mó airgid ó thuaidh agus níos lú ó dheas, Ní thagann sé. Ní thagann ach an méid is lú atá geallta. Níl aon meicníocht ann ligint don Roinn ó dheas, mar shampla, má tá níos mó airgid acu, mar atá faoi láthair, sin a chur isteach i Foras na Gaeilge, mura bhfuil an t-airgead ann ó thuaidh, nó mura bhfuil an feidhmeannas ann, mar a tharla sé. So, dar linn, tá an córas sin briste agus goidé a dhéanann tú nuair atá rud éigin briste? Amharcann tú air, déanann tú iarracht é a athrú, a leasú, nó rud éigin eile a chur ina áit. Agus sin áit a bhfuil an comhrá faoi láthair mar gheall ar an maoiniú atá taobh thiar de Foras na Gaeilge. So nuair a chuireann tú an comhthéacs sin leis an cheist a chuir tú, Maolíosa, tá muid buartha le straitéis nua, níl na hacmhainní reatha maith go leor gan a bheith ag caint faoi straitéis nua a mhaoiniú sa bhreis ar sin. Agus is fiú a rá, má amharcann tú ar réir Colm nó leanann. Yeah, so tá tá's agam níl a lán am inniu againn. Agus tá cúpla comhaltaí eile so yeah so tá mé ag dul go dtí Seán. Go maith, go raibh maith agat. Tá brón orm, níl mo Ghaeilge. Tá mé fós ag foghlaim. In terms of the strategy in 2015, the sorry 2016 that Carál Ní Chuilín had launched that strategy to enhance and protect the development of the Irish language. It was designed to go up to 20, 2035. Yeah, so is there already a foundation within that strategy that could then be either replicated or rolled out? Yeah. So I think what I'm asking is, will that bring down the timeline, I suppose, that we're thinking of here? Gur míle maith agat sin agus maith thú as an Ghaeilge iontach maith ar fad. Tá an ceart agat in 2015 thug Carál Ní Chuilín an dréachtstraitéis chun tosaigh. Nuair a thosaigh an t-iar-aire Deirdre Hargey an próiseas comhdhearadh in 2021, an chéad rud a rinne sí ná cosúil le gach straitéis atá ag dul fríd an próiseas comhdheartha, bhunaigh sí grúpa saineolaithe. Mar a tharla leis an straitéis frith-bhochtanais, mar a tharla leis straitéis don Ultais agus gach rud eile. Agus an job a bhí le déanamh ag an grúpa saineolaithe ná an straitéis in 2015 a thógáil, a ghlacadh, é a uasdátú, rudaí atá ann nach bhfuil ceart níos mó a bhaint amach agus rudaí nua a chur isteach. So bhí an straitéis in 2015 mar blueprint, mar template más maith leat iomlán don straitéis nua. Nuair a d'fhoilsigh an grúpa saineolaithe tuairisc s'acu agus tá sin foilsithe go poiblí ar suíomh idirlín na Roinne, an job a bhí le déanamh ag an choiste comhdhearadh ná dul fríd tuairisc s'acu agus plean gnímh a scríobh bunaithe ar sin. So 2015 straitéis Carál, straitéis DFC ag an am, 2021 tuairisc na saineolaithe, Samhain 2023 tuairisc an choiste comhdhearadh an chéad chéim eile, dréachtstraitéis. Tá muid in ann a rá tá gach rud ar pháipéar, chonaic muid é, tá a fhios againn gur gá don ghrúpa tras-rannógach rialtais amharc air seo, but tá muid bealach iontach fada suas an bóthar. Ba cheart nach dtógfadh sé ach cúpla mí dréachtstraitéis a fheiceáil, agus seo daoine atá ag plé le seo le breis agus 2 bhliain agus rinne muid, just le rá libh, rinne muid uaireanta fada, bhí an próiseas comhdhearadh cuimsitheach, mhair sé 2 mhí, laethanta iomlána agus breis agus 10 n-eagraíocht ón phobal, Foras na Gaeilge ina measc, in sa seomra. Tá muid iontach sásta go bhfuil dréachtstraitéis againn a d'ullmhaigh muid thar a bheith forbartha. Sin go bhfuil pointe maith ag Paddy ansin maidir leis an práinn ná go leor thar tréimhse 2 bhliain sin, bhí muid ag dul tríd 300 leathanach thar 9 lá. Now, sin measartha gearr mar tréimhse ama, but rinne muid é, shíl muid go raibh sin práinneach. Sílim go bhfuil an dualgas sin ar an státseirbhís ar an chóras go mbeidh siad ag plé leis an straitéis ar bun práinne. Go bhfuil dhá chás cúirte ann, ceann i 2017, ceann i 2002, bhí an breitheamh measartha soiléir. Caithfidh sibh a bheith gníomhach seo measartha gasta. So tá sin an práinn atá leis. Caithfidh mé ag dul ar aghaidh go raibh agat agus tá mé ag dul go dtí Brian I'm going now to Brian. Okay, well, look, thank you for the presentation today and to the translators whose voices we've been hearing in our ears. I hope we will see progress on this matter and that will be across a range of culture and language issues and we will see strategies and budgets in place. You did comment earlier that you want to see funding which does not impact on any other funding for public services. So it's just a comment that is not reality. Ultimately, we have to divide up the pot or the pie of public funding that we have in Northern Ireland, and we've competing demands from all sectors. Obviously, culture and language issues also have a right on that funding, but it would be too simplistic to say that we want some funding which will not impact on other needs and demands. We have to work within that budget. So I always take the view that we don't need all public services and publications duplicated in Irish. English is the working language of the country. Irish is an indigenous language here and people have the right to speak it and to develop its use and enjoy it. And we all would desire to see the politics taken out of the language. But there's also resistance from people who don't associate with that identity and it should not be imposed on them. And I've been critical of some of the language policies at council level. where it is unnecessarily causing a resentment, where people feel that dual language street signs are being imposed where there is not support, and I think that can cause division in areas which are happily mixed. So these things need to be done sensitively, recognising everyone's rights. So I just want to comment, I do want to see progress on this matter, but as always, we are working with scarce public resources across a wide range of demands. Go raibh míle maith agat, Brian, as sin agus tógfaimid sin ar bord. Táimid ag éisteacht, beimid ag iarraidh obair go cruthaitheach, go réasúnta, go háirithe nuair atáimid ag plé le hairgead poiblí. Deir mé dhá rud just faoin méid a dúirt tú. Faoi láthair, nuair a chuireann tú gach rud san áireamh, CPI agus gach rud san áireamh, tá Foras na Gaeilge ag feidhmiú le beagnach 45% níos lú in real time ná mar a bhí siad in 2003. So an pointe a bhí mé ag iarraidh a dhéanamh ná má táimid ag iarraidh straitéis a mhaoiniú, ní féidir baint den airgead, den bheagán airgid atá fágtha ag Foras na Gaeilge chun straitéis nua a mhaoiniú. Sin an pointe, ach tuigim gur gá don phióg, don pie, a ghearradh suas agus rudaí a chur amach. Nuair a bhí muid ag dearadh na beartais don straitéis seo, bhí an bhí an Roinn ag tabhairt dúshlán s'againn i rith an ama, a bheith réasúnta le hairgead poiblí, a bheith réasúnta ó thaobh amscálaí agus gach rud eile. So an rud a rinne muid ná d'amharc muid ar gach bearta, gach pointe gnímh insa phlean gnímh agus rinne muid tosaíochta, tosaíochtaí daofa, tosaíochtaí sa chéad 5 bliana, tosaíochtaí idir bliain 5 agus 10, tosaíochtaí idir 10 agus 15 agus tosaíochtaí idir bliain 15 agus 20, gur féidir linn thar tréimhse 20 bliain na rudaí seo a chur i bhfeidhm. Sin b'fhéidir ceithre shaolré nó ceithre mhandéid feidhmeannais má ritheann feidhmeannas leanúnach gan briseadh don tréimhse sin. So sílim go bhfuil muid i ndiaidh a bheith iontach réasúnta sa phróiseas sin. Agus aithním an rud agus chuala muid go minic an pointe a bhí agat Brian maidir leis na comhairlí áitiúla agus sílim gur fiú dúinn cur ar an taifead go raibh muid ag obair go dlúth, go háirithe le Béal Feirste, Comhairle Cathrach Bhéal Feirste ar na mallaibh, gur bhunaigh muid ár moltaí ar dea-chleachtas mar atá muid ag déanamh insa straitéis, go dtógann muid ár bpolasaithe ó Chomhairle na hEorpa. ó COMEX, sin Coiste na Saineolaithe. Tá dualgas ar an Roinn Pobal bheith ag plé leis an Chairt Eorpach do Theangacha Réigiúnacha agus Mionlaigh. Nuair atá muid ag tabhairt comhairle do chomhairlí áitiúla, amharcann muid ar Chomhairle na hEorpa, na rudaí atá saineolaithe s'acu a rá agus an méid atá ag tarlú i dtíortha eile. Cad é mar a thugtar faoi insa Bhreatain Bheag, insa Chatalóin, i gCeanada, insa Chróit agus in áiteanna eile atá ag plé leis an cheist seo le fada an lá. Agus an chomhairle a tháinig ar ais ó Chomhairle na hEorpa agus na Náisiún Aontaithe gur fiú dúinn amharc ar cheist na Gaeilge mar cheist mionlaigh agus gur gá dúinn plé leis ar an bhealach sin. So, go raibh maith agat as sin. Go raibh maith agat Paddy. Go raibh maith agat Paddy. Níl am ar níl am ar bith gabh mo leithscéal. Tá mé ag dul ceist dheireanach do Daniel le do thoil. Thank you, Chair, and thank you for your presentation. It was very good actually to be here and hear the first presentation fully in Irish in this committee chamber. It's also a sign that things have moved on. The funding certainly hasn't come, but certainly other things have moved on. Can I first of all just say to you, even following that very detailed presentation, no apology ever needed. You know, the Irish language sector has been underfunded for far too long, so never apologise. That's a reality. The other is that, just following on from other comments made, I think we have to show leadership from this committee and within the Assembly. Language, no matter which language, should never offend anybody. And people should be excited about the opportunities that it brings. And certainly I am in terms of the development of the Irish language here. I'd like to see it better funded. But just in relation to that, because I've listened to the stop, start and frustration of how we've got to this place, and it has been protracted and full of hurdles, but thanks to the determined efforts of yourself, we have got to where we are. So thank you for that. Do you think that the strategy should contain smart targets so that it can be demonstrated that the strategy is being implemented effectively, with appropriate resources being allocated and with agreed timeframes in place? Go raibh míle maith agat as sin, Daniel, agus aontaím 100%. Ceann de na rudaí is tábhachtaí a rinne muintir na Breataine Bige insa Bhreatain Bheag nuair a leag siad amach straitéis s'acu don Bhreatnais ná faoi 2050 go mbeidh milliún cainteoirí Breatnaise acu. Agus sílim gur sprioc uaillmhianach í sin, ach is sprioc é. Is rud é le bheith ag obair i dtreo. Agus faoi sin, amharcaimid ar cad é mar atá an rialtas ag dul idirghabháil a dhéanamh, beartais a dhéanamh chun an pobal a thabhairt chuig an phointe sin. Agus beidh sé faoi teaghlaigh, óige, oideachas, ár Gaelscoileanna nó scoileanna Breatnaise agus eile. Sílim gur gá dúinn amharc ar an bhealach céanna agus sin ceann de na laigí a d'aithin muid in sa próiseas comhdheartha, go mbeidh, go bhfuil, go bhfuil deacracht ag dul a bheith againn le mórfhigiúr, cé go raibh muid ag iarraidh agus go raibh painéal na saineolaithe a cheap an t-iar-aire Deirdre Hargey, go raibh siadsan ag caint ar 500, go raibh siadsan ag caint ar 500,000 cainteoir fá cheann 20 bliain. So straitéis 20 bliain í seo. Tá an daonáireamh againn gach 10 mbliana. So leath bhealaigh fríd an straitéis beidh muid ábalta a rá cá mhéad daoine a bhfuil cumas sa Ghaeilge acu, cá mhéad daoine a deir gurb í an Ghaeilge príomhtheanga s'acu nó a úsáideann an Ghaeilge gach lá, go seachtainiúil, go míosúil. Chomh maith leis sin, táscairí maidir leis an Ghaelscolaíochta. leis an Ghaelscolaíocht agus aithníonn muid go raibh an tAire Oideachais, Paul Givan, amuigh i nDún Geanainn i Gaelscoil Aodh Ruadh inné agus dúirt sé gur le gach duine an Ghaeilge. Is í an Ghaelscolaíocht cnámh droma na hathbheochana atá faoi lán seoil. Ní thiocfaidh borradh ar aon rud mura ndéanann muid an infheistíocht chuí insa Ghaelscolaíocht agus caithfidh sin a bheith mar táscaire aitheanta agus soiléir amach anseo fosta. Sin naíscoileanna, bunscoileanna, meánscoileanna Coláiste Feirste, Gaelcholáiste Dún Geimhin, atá ar thús cadhnaíochta ó thaobh seirbhísí Gaelscolaíochta agus oideachais dó trí chéile. Ba mhaith linn i gceann 10 mbliana go mbeidh níos mó Coláistí Feirste ann, go mbeidh níos mó scoileanna ann agus go bhfuil an Roinn ag glacadh le dualgas reachtúil go dáiríre agus mura bhfuil, mar atá fhios againn faoi láthair, go ndéanfaimid sin a athrú. So sin an dóigh ar cheart go mbeadh muid ag amharc ar athbheochan teanga, ag amharc ar réimsí iomlána na pleanála teanga agus ag amharc ar cad é mar is féidir linn gach gné dó a bhogadh chun cinn ach go mbeidh muid ábalta taifead a dhéanamh dó agus measúnú a dhéanamh dó agus é a athrú mura bhfuil sé ag obair. Bhí na, just rud gasta Colm, just bhí na hoifigigh de chuid Roinn Phobal ag cur brú ar ais maidir le OBA agus nach raibh figiúirí de dhíth, nach raibh, nár chóir figiúirí a bheith ann. Bhí muidinne ag brú mórfhigiúr, ag foghlaim ó mhuintir na Breataine Bige, ag foghlaim ón straitéis a bhí acu, the One Million Speaker Strategy. Chuir sin síol i gach comhairle ceantair ar fud fad an Bhreatain Bheag. Bhí siad uilig ag smaoineamh cad é ar gá dúinn a dhéanamh anois. So bhí muid ag brú 500,000 duine with some ability in Irish. Bhí muid ag brú 20,000 duine le bheith sa Ghaeloideachas. Faoi láthair tá 8. So bhí sé measartha réasúnta, bhí sé measartha simplí agus cuirfidh siad síol maidir le stair an áit seo ná go mbeadh rannógaí ar leith ag rá cad é ar gá dúinn a dhéanamh anois. So tá tú ag smaoineamh ar Roinn Sláinte. Oh yeah, no, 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 no. Níl am, níl am ar bith. So, yeah, listen, go raibh maith agaibh uilig ar lá stairiúil seo. Go raibh maith agat as bhur bhfaisnéis scríofa a chur ar fáil dúinn agus as freastal ar an choiste inniu. Agus go raibh maith agat a chomhaltaí agus go raibh maith agat Conradh na Gaeilge agus slán go fóill. Go raibh míle maith agaibh uilig a chairde agus go raibh maith agaibh as éisteacht linn.